nüüd on ka Eesti inimesed saanud endale esimesed ämbrid külma vette kaela. Teiste seas laulja Lauri Pihlap, kelle video on äsja YouTube üles pandud. Ja tema omakorda esitas väljakutse Tanja Mihailovale. See on nüüd ajanud asja päris huvitavaks. Näis, kas Tanja võtab Pihlapi Lauri väljakutse vastu. Omakorda Lauri Pihlap, nii ta kirjutab sotsiaalmeedias, sai väljakutse Heiki Trahmanilt, kes on Style Wave. Et Heiki viskas mulle väljakutse, ütleb muusik Lauri Pihlap.